Unsur terbesar tanah. Yang kedua, air. Yang ketiga, angin. Yang keempat, api. Api ko pambela diri ko, Pak, supayo urang jan basilanteh angan ka awak. Yang menjadikan kita sabar adalah air. Ha, tu mangko banyak awak minum aia supayo jan parabo. Ya, kalau makan nasi banyak, taruih darah tinggi awak. Nan kaduo, kalau aia ko banyak diminum, taimek bareh awak. Ambo urang nan lari ka rimbo dulu bacarito. Tahun 49, 48 kan masuak Balando baliak. Banyak lah urang gaek-gaek ko. Nyo lah nyo pakai juo baso Piaman urang gaek tu, tapi sakarek tu. Kama nyiak? Pakuasi je. Maso pakuasi dang je. Nyo evakuasi tu. Ha. Lah jadi baso Minang sajo tu. Maso pakuasi dang juo je. Aia sajo minumnyo. Dak ado makanan di rimbo.